Gari zong a tam ma ma zing in. Tunin ka kipak ma ma zing in, ka ginzat sâng in tuni nikhua in ka piak lo, ka ma ka sei tawh zo mi tamtak ka mu in ahileh, na chung chiat ua kipakthu ka hin sei in, tuni nikhua in hitabang inte haw a hin sukbit zal in, ka thu a mang e ti ka mu in, ama chung ah zong kipakthu ka sei in, tunin a langkhat a i gel ah chun i lung zong a hel in, ahivangin tuni a hi ka nu chawan a ka na kikhepna hon chu koimacha a hi suk um lo ding he ka na ti hon ahi in. A zia chu a naunu zia nei hin ka ta ka ka ahi, tuni vang ka ka lo hi ka thi zong ka suaksa lo ding ti hi ka lunggul a ka kitepna ahi ziak chun, tuni nikhua hin keima in zong kipak tak a ka chanu Kimboi hi ka sawldawk ding, ka chanu Kimboi, ka thu a ngaina leh Pathian a zana tuni nikhua a sukbit thei a um zia in ka ngailut patsakna in, eima hi mawng mawng, eihaw i zat hi mawng mawng khat hin a um pi in ka tin, ka thu a ngaina leh Pathian a zana ka kipana vetsakna in chu hin a um pi in ka tin, zo phat chu maicham sin. Genthei hesuak na tua nikhua leh Pakai'n na hin hawng zi zi hen. Jakob Pathian min chun na hawng zing hen. Pathian in mun thiangtho a kuan in nangma kithuapi ding hin sawl hen lang. Zion lhang a kuan chun na panpi ding na pite gei hen. Pathian in na thiltua a bawn chan geldok zing hen. Pumgaw thiltua na tua zong na lungheipi hen. Pathian in a thu thiang i simnau khat thei uh hen lang. Hiche Bible chang hi tuni nikhua a chanu Kimboi Pathian min a khat thei ka hin buakna le ama in zong a geldok ding a ka hin simdok hintin. Pathian in ka tauna haw hi a sâng in, ama zong tahsa damlo a a na um lai in, a thi ding dinmun a ka na kâp kipina haw Pathian in tuni nikhua hin zi nei thei ding leh Pathian chawi-an thei ding a a koi ziak in ka kipak ma ma zing in tuni hin kipana maicham hin siam ing ka tin, keima phat hi chan chu tan te, kipak e. Vaiphei, kipakpina jal in mipi khut ka beng u te khat vei. Amen. A masapen in hitabang phat pha ei musak ua Pa Pathian thakvâkna ka hin pi'n ahi. Chia lo thei na hi puai ti la, Pathian lopina ding leh tuni a i lâkdoknu Pathian phattheibuakna tamtak tawh a kalsuan theina dingin ken zong deisakna tawh chilai ka hin sakdok ding ahi. Phat le nikhua a châl in, Natna khanghoi manlu pen, Pathian le sing sung gei bang, sêmhoi sil puan bangin na tâklang. Gual leh pai houbung mite Pathian vakbawkna chang ding ka hla ve. Chia lo thei ding na hi pua, chun le zaw sing sung Pa lunglaina hung chang in, na kiang neina mun, na phung channa ah, phatthei kawmna minu pha hung hi aw. Na kalsawnna hamzang pha, mitin kihilna minu pha, te le khang, zi le cha lunglaina hi. Pathian lungdei minu, Khristian insung siamdawk hung hi zing aw. Chia lo thei ding na hi pua, chun le zaw sing sung Pa lunglaina hung chang in, na kiang neina mun, na phung channa ah, phatthei kawmna minu pha hung hi aw. Lopina Pathian chang tai ka kipâk e. Armrest a ken haw, sofa set a ken haw, in mun pata a ken haw, lo mun a ken haw, a kisuanpi. A lutnate chung ah solfa zil lo lai a khutvai an kithiam chu zia in ahi, a vai khial zia. Zia chun tu'hin nang vang Pathian hote hi ziak uvin, na nungsang lam a kuan a kisuanpi bei in Pathian zaw tawh kisuan in nunnêm in, insung ah Pathian suang in, na tehpi za in, na tehpu za in, nêm deu in insung in kimangchan ti chu ka ngaithâk nuam ahi. Nang zong lekha thiam tak na hi, zia chu insung mite deidan a kimangcha ding dingin umchan thiam ma na min kithang hen ti hi ka vaihâk ahi. Ka vaihâk nuamna pen chu nangma lunggel lo lam ah hinkhua a kiman ni um ding, nangma gel lo lam ah na tehpi'n a pui nikhua um ding, na tehpu'n a pui ding nikhua um. Hizah chun, ei pi hi na insung mite sei zosia thuhâk a pang dingin Pakai min ka tiam kit ahi. Chuleh, inchen siam in Pathian min lopi puangdawk dingin ka vaihâk kit ahi. Keima'n a chung ah khut ka nam in, hichu phatthei ka bawlnau na âng ah gimtui hung chang ta hen. A haksat a genthei nikhua ah nangma min a hin ko a, a kipak nikhua ah nangma min a hin ko nikhua ah zong nangma'n a na ngai a zing a, dawngthu a, umpi a, kaihoi zing a, a chung uisa pang a va hung dingin. bawn chau chung ah kipakthu ka hin puang in ahi. Tuni a ka tunu Lamneikim hi a nu kiti leh Ngaiching hi keima pianpi mawngmawng ka suapi, keihaw hi pasal li ka hiu in, numei nga ka hiu in. Hichi lai la ah hin numei a ta pen nu hi a dam ta pua in, a dang se hi numei li pasal li hi Pathian phattheibuakna jal in ka dam uvin. Ka pa chu ahileh Letsei Haokip, Leinuam hausapu ahi in, kei hi ahileh a ta pen ban a, pasal ah a ta pen ka hi'n, ka bawn chau a hi numei nga leh pasal li ka hiu in, mi kua ka hiu ve. Hichi lai la hin tuni a i lhadawknu Lamneikim a nu hi ahileh, piandawl a chu a sagina hin, numei la ahileh a thum channa ahi ti chu mipite haw, a helo haw ding a ka hin puandaw hi hen lang. Tuni hin ka kipâk leh ziang in, tunu Lamneikim hi nurse a nei khatna hin, 2023 a hin kei in neipi hi a dam pua in, a pinu chu a hin buaipi a, chate haw dang dang haw zosia tawh, gal lai tual lai hi ziang keima khawlang ah ka chia thei pua in, hitichun ama leh chate haw zosia haw'n hita chu a hin buaipiu. Hichi lai a hin nasa tak in ka tunu hi a man tam dan haw hi ka gel a kai leh tuni a hin ka kipâk tak mawngmawng e. Mihing in khua hi sana dangka ahilo ai leh mihing in zop be theilo ahi tin, a pinu chu a dam zo ta pua e. Ningkum 2024 February tarik 17 chun ama hi a lungdaksa ti le ham chun in lang a hung le hun in, i hen lang hi zong leh a pite pute chung a a bawl thei chan a hin bawl lai chan dia hung panna chung a hin ka tunu chung a hin ka kipâk leh ziang in ahi. Christmas masang hiau chun a nu leh pa tawh hung in, hichi lai a chun insung a hin pute haw'n maicham a kisiampiakna, phattheibuakna, hizia chun dam thei inlang, phatthei inlang, chan mun chapa tam tak in ding inlang, sum le pai Pathian in neh leh chah buhing set in na pi hen tin maicham an kisiampiak hichi chu pute haw'n vang ka na thumpiaknau hichi chu a ne hita in, ka tunu hiang a ka seidoh nuam nalai chu pute haw hi ka hahsatnau hen lang, ka buainau hi zong leh chim lo hial a ni hin panpi zing nalai diu he ti zong hi ka hin ngenna nuam hi hen lang. Tulai a tak a tiu hi a manna ding tem zawngte pipa chu ka gel in hichi tak khat chu kan sawi in. Tuni nikhua hin a pute haw reception a na pilo haw zosia zong chu pute phat sung a hin Leinuam a pute haw ahiloleh dang dang a um pute haw'n zong i tunu Lamneikim hi tuni a hodan thiang a, a zi neina sung ah i kipânau ngatsakna in thilpiak neucha cha hi zong leh kei ding haw zosia chu a ban cha kei in hung uvin lang, reception a pi haw chu la pi haw tan tin. Kipak um e, program te. Hi program hi a hung kisai ah pat a chu, lawhing thei ding nam ahiloleh ipi ti di ham ti hi lungthim a hi a kigel, a kah zong le hin ipi ti ham, i hung ti di aw ti ahi, lung a na buai zing ahi in. Hizongleh Pathian in ei lungsiat uvin, keima mimal in zong tângna in ka na geldoh zia in, insung mi chule, u le nau, khawsah khawlang a houbung mi, lawi leh paite haw in zong tângna in, ei na lungdal zia uvin. Ahileh tuni nikhua hin, a phat leh a mun tak in hilai mun ah kei zong tuni kei â ding ah kin lopi tak ti haw hi a phat leh mun tak lo thei a ka um zia in, hitobang phat pha ei pia a masa pen pen Pathian tuni nikhua a hilai mun a hung kalsawm, khawsak khawthang a suapi u le nau, nu le pa, pi le pu, u le naute, lawi le paite, chujongleh mun chuam mun chuam a ka tawh khawmpi haw zong a mêl ka mu in ahileh ka kipah in, tulai, a masang lai hi hen lang hileh, chi sâng a zong hi ei kipapi a hung nuam tam ding ahi in, ahileh tuni nikhua hin hetthiam ahi zing in, a ziak chu gâl le tual nei mai ahi ziak uvin, a hung kalsuan nuam lawi le pai hi hen lang, suapi u le nau hijongleh a hung kalsuan theilo mi i zat ham khat a um ahi ta in, hijongleh hilai mun a keima in, keima leh ka insung mite in ka ginchat sâng a hoizaw leh phazaw a, hiche program zemhoi ding a mi hizatpi in a hung kalsuan ziak uvin, a hung khawm zosia a vêl vêl in a chung chiah uvah kipakthu ka hin puang e. Tuni nikhua hi kei a dingin ka kipâkna a chang kim e ka ti nuam inla, a ziak chu ipi ziak ham hi ti leh, tuni nikhua mu theilo i zat ham khat ka lawi ka pai zong a um in, chuleh hilai mun a a ha ding a ka deisah ka lawi ka pai ka ngailut tak tak zong a um in, ahinla a khandawn lai in zia a nei masang in, a hinkhua a na bei zong a um in, i chaw hi ka gel a hileh, tuni nikhua hi kei hi Pathian lungsiatna bukim chang mawng mawng in ka kigel in, hiziak a chu ka nu in zong a zo in a hin sei ta inla, tuni nikhua hileh kei a ding a hi kipâkna nikhua hin ka mitthi bal khat zong ka suakcha lo ding ti kei le kei zong ka le kitip ahi in, chuleh ka nu in zong kipâkna nikhua ahi in, i ni a, mai thei sel a i um di hi, hi sua lo di hi ti hi, kei leh ka nu a kona zong kei ni in i chan ham khat a pan kan la hun ahi ti chu ka hin seidoh ahi in. Ipi ziak a ka kipâkna chang kim e ka ti ham ka ti leh, a ziak chu tuni nikhua mi tamtak in a mu theilo ka mu ta in, a khatna in taksa dam theina te Pathian in ei pe in, ka seng ka tui a patna, tuni kei zong kum 30 val zia nung ah ka hung hi ta in, hichan gei a ei pui hingsing Pathian ahi ziakin Pathian a masa pen pen in Pathian ka thangvah kit ahi. Chule, a nina ah chun, kei a ding a lei a ka Pathian, ka nu leh ka pa, amani chung ah hin ka kipâkna hi a chamkim sel in, a ziak chu, ken zong Pathian kawm ah tauna ka na nei zia in, Pathian kawm ah hin ipi ka na tau ziam ti leh, Pathian leisetna ei sim ding, ei vekol ding nang in, nang in hi bang a nu leh pa pha, chate, taksa lam hihen lang, thagau lam hihen lang, nundan, khandan hijongleh a vekol thei ding, a vesui thei ding nangma in nu leh pa pha nei pia a, amani cha a ka pan zia in nang ka thangvah e ti hi Pathian kawm ah ka na tauna khat ahi in, tuni hin ka nu leh ka pa kawm ah zong ka kipâkna ka hin puang in, chujongleh amani in zong neu a pan a, hichan ka hung phâk chan gei a hi ka nu leh ka pa in ngailutna nei tak a, taksa lam a khukhâkna ding hihen lang, thagau lam hihen lang, chuleh lekha sim i zat kai hi ka nu leh ka pa in tuni chan gei a hi ei simsak hun a ei khukhâk zing man ahi zia in, ka kipâkna chungchang a bêl bêl leh kipakthu ka nu leh ka pa chung ah ka hin puang kit e. Numei hinkhua ding a chu, phat khat chang khu, lekha, mi zosia hin lekha a kisim inla, ei bang a chu numei i zat ham khat hin a lhunna ding bang zong lhung theilo, ama lungguat lam tak lhung theilo zong a um in, tuni khu hin ka gel a hileh hin kei hi ka lung a awi sel in, ka lung a kim sel in, a ziak chu ipi ziak ngam hi ti leh, tuni nikhua hin mi â dingin ima hijongle, taksa a, nisia a, nêk ka kihawlna thei di zong Pathian in phatthei bawlna phatthei ei pe inla, tu'hin AIIMS Guwahati ah nursing officer na ka dong in, hichi zong hi Pathian phatna ahi in, chuleh ka nung lang a ei hin tawsawt zing lekha simna lam, thil i zat kai emotional support hihen lang, thil panpina lam chuam chuam hijongleh ei hin a sawn zing ka nu leh ka pa ahi in, amani jal in zong a vêl in ka thangvah in mipi lam ka hin pawldoh kit e. Kei hi neu a pat in mi dam thei ka na hi puai ta. 2013 kum hin tonsillitis ka nei in, a leh tonsillitis ka nei hi, chi operation kibawl ding hung kiti chun, a leh keihaw zong hi, hitia nat thawh thawh sâng hin operation kibawl hen lang hile i tahsa zong hung dam thei intin, hung phan thei tia hi ka na gel uh ahileh hichi Shija Hospital ah hi operation ka hung kibawl leh, hichia chun ka pi ham vangsiat um tak in nidang a mi a bangin normal lo tak in kei a chu hung serious kha in ahileh, ka na thi dih chat in, ka na thipi dih chat in, zia chu excessive bleeding ka na chi kha in, zia chu, hichi chung a chu tuni chan gei a hi ka heimil theilo, ka heimil theilo mi ni a um in, a khatna chun ka pa Matthew keihaw ding a insung bepa ahi in, chuleh ka nu Hingboi, ama ni hin hichi nikhua a chu kei hin a thi ding mawng mawng a ka kigel nikhua a chu, i chan ham khat a ei na lunggimpi u, i chan ham khat a hi ei na kâpi u, ei na kithuapi u hi in, zia chun tuni nikhua hin keima in zong ka heimil pua in, hizia chu tuni hi thilpiak a dang dang chu ei leh insung mite'n a hin bawl diu ahi in, hinla kei phat ka hin man pet hin, ama ni hi, keima in special tak ahi, thil hoi hi zong leh ka piak nuam in, hizia chun lungsiat tak in hilang ah hung dingdok piak nuam inlang. Hin vel sei kit ning ka ti, tua hung tum pan ahi zia in, 2013 a operation ka na kibawl a chu, ei na hisopi, ei na gimpi, ei na kâpi ahi zia in tuni in, tuni khua chan gei in kin zong ka heimil pua in, hizia chun tuni khua keima ding a kin thupi ni hin, kipa thilpiak in hoi hi zong leh thil khat beh ka bawl kit nuam in, hi a chu ka hin bawl in, hoi hi zong leh kipak tak a lei sânpi ding hi. Kipak um leh zing in, monu zong thusei thiam mawng mawng in, news sim hla ka hung kibang zing. Mo hla hi chan a kichi ta in, hi tawhbang monu thusei thiam ka het kha patna hin, a mêl zong hoi in, thusei zong a thiam in, thisuak lo bep a hin sei thei chu ka pahcha leh zing in. Na kiang neina ah hamzang phan ti la hin sa dok ing e. panpina Pathian chang ta in ka kipak e.